esimese ekraani video ülesvõtte lindistus tarkvarana vaatame me programmi CamStudio 2.5. Käivitame selle tarkvara. CamStudio tarkvara kasutajaliides on äärmiselt lihtne ning seda on seetõttu ka lihtne kasutama õppida. Põhiseaded on järgmised. Esimene asi, mis me peame paika panema, kui me kasutame ülesvõtte lindistuse tarkvara, me peame määrama, millist kokkupakkimise algoritmi kasutame me video ja audio ülesvõtuks. Ja siin CamStudio tarkvaras me saame seda seadistada menüüst Options, kõigepealt siis Video Options. Ja nüüd selles dialoogis kõige ülemises osas me saame siis valida kokkupakkimise algoritmi. Hetkel te näete, et minul on siin valitud Tehsmit Screen Capture Codec. Juhul kui see ei ole veel installeeritud, siis tuleb see esmalt www.tehsmit.com lehepealt alla laadida ja installeerida, ning seejärel on ta juba siit hüpik menüüst valitav. Ülejäänud seaded me jätame samaks, okei. Ja audio poole pealt on siis seadistus Options, Audio Options ja Audio Options for Microphone. Kõige ülemises osas me näeme siis, kus kohast või millisest kanalist me lindistame heli. Hetkel on siis mul kasutusel USB kõrvaklapid koos mikrofoniga. Siin keskosas, kus on compressed format, on siis ära määratud, millist kokkupakkimisalgoritmi kasutame me heli poole pealt. Nii et siin on mul eelnevast juba valitud MPEG Layer 3, aga kui soovin seda muuta, siis klikin siin nupul Choose Compressed Format ja teen selles aknas vastavad valikud. Ja üleval osas Recording Format saan siis omakorda valida, kas lindistan seda stereo või monona. Jätan selle samaks. On võimalik video ja audio sünkroniseerimise poole pealt vaadatuna muuta sätteid siin all sektsioonis, mis siis tähendab, et kui tihti video ja audio sünkroniseeritakse, interleave every ja antud hetkel on siis valik 100 millisekundit, ehk siis 0,1 sekundit. Paneme selle akna ka kinni. Lisaks sellistele üldistele sätetele on meil mõistagi võimalik valida siis, kas me soovime lindistada nüüd tervet ekraani või mingit osa. Ja seda me saame teha siis siin region menüüst. Hetkel on siin valitud full screen, see tähendab, et lindistatakse tervet ekraani, kuid meil on võimalik siis mingit konkreetset akent, mingit ala või mingit fikseeritud ala lindistada. Nüüd juhul, kui meil on valitud siis mingi väiksem ala, mitte siis üle ekraani, siis sellisel juhul siin Options menüüst on võimalik kasutada sätet Enable Auto Pan ja seadistada omakorda ka Auto Pan Speed, mis siis põhjustab selle, et järgitakse meie hiire kulgemist ja vastavalt sellele siis ka näidatakse meile mingit konkreetset osa arvutiekraanilt. Nüüd vaikimisi ei ole see säte aktiivne, kuid üldjuhul me soovime, et kui me lindistama asume, siis meil see CamStudio aken peidetakse ära. Seda siis tehakse juhul, kui siin Program Optionsis on valitud Minimize Program on Start Recording. Kui seda valikut mitte teha, siis jääb meil see CamStudio aken siia lahti nii nagu on. Ja mõningad lisasätted veel. Siin Tools menüüst me saame siis valida, kas lindistame pilti ka videokaamerast, video annotations. Ja lisaks on meil võimalik siis menüüst Tools Screen Annotations valida selliseid nupukesi, mida me saame siis kuvada siin kuskil lindistusala peal, kasutada neid näiteks märkmete tegemiseks või siis olulise info esile tõstmiseks. Ja selle sisu saame siis muuta, kui teeme sellel vastaval väikesel aknal parema kliki, võtame Edit Text ja kirjutame selle teksti ümber. Sulgeda neid aknakesi saab sama lihtsalt, akna peal parem klips ja Close. Nüüd menüüst Effects, siit me saame siis valida, kas me näiteks lindistamise ajal lisame videole ka mingi pildi, kas näiteks logo, watermark. Siin me saame siis määrata selle pildi asukoha või mingi tekstilise kirje, näiteks autori, või ajalise kirje, timestamp. Ja kui need seaded on määratud, siis omakorda siin Effects, Annotations saame siis vastavad seaded linnukesega aktiveerida. Lisaks veel siis Options menüüst. Kindlasti kui me tahame lindistada audiot, meil peab olema ka siin linnukene Record Audio from Microphone, kuid meil on võimalik lindistada siis ka audiot kõlariväljundist,
sellisel juhul ma pean võtma siit Audio Options ja Audio Options for Microphone. Ja siin, kus te näete nuppu siis Volume, kui me selle peal klikime ja juhul kui ma kasutaksin siis tavalist mikrofoni, mitte siis USB-na, siis on mul võimalik üle hüpata nüüd audio poole pealt mikrofonilt kõlarite peale ja vastupidi. Antud juhul mu see võimalus siin puudub, nii et ma saan seda seadistada siis lindistamisel kas üks või teine. Lindistamise alustamiseks klikin nupul Record, see on see punane nupp. Alustatakse lindistamist, näidatakse mulle siis algoritmi, mida kasutatakse ja aega palju on kulunud. Ja kui olen lõpetanud lindistamise, klikin nupul Stop. Seejärel küsitakse minu käest juba asukohta, kuhu ma soovin seda faili salvestada. Ma klikin siin siis Cancel. Nii et tegemist on väga lihtsa tarkvaraga, et lindistada või siis üles võtta ekraani videot, mistõttu siin kohal selle tutvustusega lõpetan.